Voici la petite lucarne Pierre-Antoine Damecourt. Il n'y a que des talents dans cette émission. Allez, venez, mon petit Pierre-Antoine. Qu'est-ce qu'il y a, Pierre Boubi? Je disais à Ludo de ne pas parler. Vous n'avez pas parlé pendant le jingle. Je vous félicite. C'est la première fois où il ne parle pas pendant le jingle ce soir. Bravo, Ludo. Commencez à comprendre comment ça marche. Vous êtes de bonne humeur. Profitez-en parce que j'ai une terrible nouvelle. Arrête. Il a vu le tweet. Je suis sonné, je suis abasourdi, je suis groggy puisque j'ai découvert qu'un animateur de la chaîne était parti chez la concurrence, Greg. Ouais, il est parti. Ouais, c'est lui. Ouais, Olivier non, Ménard. pas Mémé. Ouais, Mémé. On pensait fidèle à jamais, un animateur de toujours, 25 ans sur la chaîne, c'est lui qui a quasiment monté la boîte. C'est sûr. Et paf, il est parti sur une autre chaîne. Alors, quelle chaîne? Eh bien, vous le saurez à la fin de la chronique, puisqu'il faut faire... là, il fait croire qu'il est en vacances. Vous avez remarqué depuis lundi, je suis en vacances. En fait, pas du tout. Il s'est barré. Regardez la tour. C'est super. Bravo, super. On va se changer les idées. En attendant, on se fait un petit tour des terrains. C'est parti, allez, direction. Regardez la Suède, on est tombé sur l'équipe qui a eu un peu de mal à la mettre au fond. Regardez, c'est Cafouillage FC. Ça rentre ou pas? Ah non, ça rentre pas du tout en fait. Ouais. Pierre Boubi, vous qui êtes l'homme le plus stylé de la chaîne, qu'est-ce que vous pensez de ce pantalon? Oui. J'adore. Et vous savez ce que c'est? Bah c'est un pantalon. Ouais, avec toutes les photos qu'il a prises lui. Ah, Manu, il est au courant, il est calé. Cette nuit en NBA, le joueur des Grizzlies, Jay Morans, nous a claqué un dunk d'anthologie sur un alley-oop. Regardez. Comme il est haut. Là, ça fait plaisir. Là, ça, c'est beau. C'est beau. Regardez, un très beau 2 en 1. C'est Madame 2 en 1. Regardez, ça se passe en baseball et basket. Et ouais, il y a aussi du hockey frisbee basket, c'est sympa. Et regardez Greg, vous aimez la F1, vous allez adorer la mini F1. Ça me fait rire ça. Bah ouais, ils sont balèzes, regardez ça, c'est très très dur. C'est les micro-machines. Exactement. Bientôt sur la chaîne équipe. Bientôt sur la chaîne équipe, peut-être. On va demander au génie de Pierre Portelance. Et enfin, quand le champion du monde de MMA, Francis. Ah non, pourquoi il tape? Eh oui, c'était un mec de Jackass. J'ai un peu écorché son nom. Francis Ganou. Et voilà, j'aurais dû répéter avant, c'est de ma faute. Jackass, c'est fou. Il est fou, ouais, ça doit faire mal quand même. Pas, non. Tu veux qu'on essaye? Ouais, allez-y. J'ai fait de l'endurcissement, donc je suis assez balèze au niveau de. Enfin, bref. Le gars qui se perd. Pierre-Antoine. C'est du béton. Ce soir, le PSG affronte évidemment le Maccabi Haïfa et évidemment Christophe Galtier était en conf avec Fabien Ruiz. Et bien sûr, il a son rituel quand il arrive en conf. Il teste les micros, toujours. Vas-y. Merci de bien lever la main. Ouais. Oh putain, allez. Et Christophe Galtier, on a ras-le-bol du Covid et des gens avec les masques. Il n'en peut plus, ça le saoule. Bonjour. Si, une petite question sur Enlève le masque. le protocole. Ah. Ouais. Je crois que le journaliste a bien fait de garder son masque. Bonjour Christophe. Une petite question sur... Enlève le masque. Alors ça a parlé foot. Il y a juste eu une tentative extra sportive vite maîtrisée par le coach parisien. Qu'est-ce que vous pensez de son rendement depuis qu'il est au club? Ça fait quelques matchs qu'il joue. Et petite question subsidiaire, les révélations du Parisien ne vous ont pas échappé, le club a communiqué. Est-ce que vous avez un commentaire à faire? On va commencer par la première question. Comme ça, parce que la deuxième, il va falloir y répondre. Donc. Ah, il est malin, il prend du temps pour réfléchir. Il se fait rire lui-même, toujours. On adore. Et puis, il a déjà un petit nom pour le joueur à côté de lui. C'est tous perso. ensemble pour qu'il soit très performant, pour qu'il soit une valeur ajoutée aussi à cet effectif. Un peu à l'image de Fabienne qui est arrivée Fabien, oui, c'est ça. On passe aux questions à Fabienne. Et le coach a pas bien saisi le concept de son boîtier de traduction, regardez. On lui traduit que les questions en espagnol, les réponses en espagnol. Pourquoi j'ai pas la traduction de la question en français, moi? J'ai pas. Non, parce que tu parles français, Christophe. Ah oui, c'est ça, je parle français. Ah ouais, super, merci, j'ai compris. Ouais, je parle français, merci. Super. Et enfin, regardez, sortie de conf, on est tombé sur le sosie de qui? D'Étienne Moati, bluffant. Je vous assure, j'ai regardé 4 fois, j'ai cru que c'était lui. C'est Moati et Claude Melouche. C'est Claude Moati. Claude Moati, exactement. Je ne sais pas qui est ce monsieur, en tout cas on le salue, on l'embrasse, il ressemble à Étienne Moati. Bravo sur le métier de traduction. Ah bah écoutez, on bosse, tout simplement. Hier soir, Giovanni était devant le Parc des Princes, il était pas très content contre vous, contre les patrons, puisqu'il a attendu 2h30 dans le froid, dans le noir, dans l'obscurité, et on le sentait, ça allait mal finir cette histoire. 2h30 à attendre là pour parler 30 secondes. Franchement, 2 heures. Oh non. Ah, franchement. Il a l'air saoulé. Mais attends, mais là, c'est dans combien de temps là? 45 minutes. Oh non. Non, fais pas le con. Gio, fais pas le con. Fais pas le con, il y a une voiture. Giovanni, fais pas le con. Oh non. Oh, voilà.
Ah, Giovanni, ouais, il est là. Il s'est juste c'est passé dans la hanche parce que je le vois, il sourit, il est devant le Parc des Princes. On l'a eu plein de Ne fois ce faites soir. pas attendre le petit mais dis prince donc. du PAF Eh. plus de 10 minutes devant le parc. C'est dans son contrat, arrêtez. Ça va, Joe Lamèche. Hein. Oh, Joe Lamèche. En tout cas, hier soir, l'événement, c'était la nouvelle statue de cire de Zinedine Zidane, inaugurée au musée Grévin. Bon alors, vous allez voir, niveau statue, il y a eu de l'évolution pour Zizou. Alors voilà, là, ils l'ont dévoilé C'est bien, ici, là. mais voilà, il était bien parce que sa statue en 98, regardez, on est plus sur les guignols de l'info. Enfin, je sais pas, il y avait un délire. Mais quel enfer. À Madrid, ils ont été encore meilleurs, regardez. Ouais. Et ici, ouh là là, ouais, pas Ils mal. sont tous Et améliorés. hier, donc, la statue 2022 de Zizou, pas mal. Ouais, bien, Franchement, ça. ils l'ont fait un peu plus baraque, mais on aime bien. C'est Canteloup. C'est vrai qu'il y a C'est ça, il y a un petit truc, c'est Canteloup Zizou. C'est Canteloup Zizou. Figurez-vous qu'on a appelé, nous, le musée Grévin cet après-midi. Oui, parce qu'il y a d'autres anciens joueurs qui mériteraient de rentrer au musée Grévin. Alors, on a passé un petit coup de fil, histoire de poser la question. Bienvenue à Grévin. Pour les renseignements en français, tapez 1. Pour joindre le standard, tapez 3. Oui, musée Grévin, bonjour. Oui, bonjour. J'ai vu que vous aviez fait la statue de Zinedine Zidane hier, vous l'avez inaugurée. Je voulais savoir, est-ce que vous allez faire une statue de Ludovic Obraniak ? Qui ça? Ah, non, bah désolé. Non, c'est bon. Merci, au revoir, bonne journée. On ferme cette page. Qui ça ? C'est C'était le la pire. dernière fois. C'est le pire. Laissez-le. J'ai raté la semaine, donc forcément il faut. Oui, vous étiez pas là. Séance de rattrapage. Mais j'ai quand même dit qu'il Évidemment. n'entendait rien, Sadio, dans l'oreille. Évidemment. Évidemment. Et vous J'ai l'avez rien fait, défendu, moi. c'est vrai. Dans un instant, on découvrira où est allé Olivier Ménard. Sur quelle Mais où chaîne ? Eh ben, je vais vous le révéler juste après. La Ligue sans pognon. Eh oui, c'est parti. On a les droits, on s'en prive pas. C'est parti. Et dans la Ligue sans pognon, il n'y a pas d'âge pour craquer un bon gros fumier. Mais oui, même Mamie Jacotte, elle s'y met. Bah voilà, c'est beau. Magnifique. Par contre, dans la tribune d'en face, ça rigole pas. Hein. Ouais, calmez-vous, les gars. Ils emmènent un bazooka aussi. Ça a mal filtré. Je pense que ça filtre pas mal. Ah, coup d'envoi. Ah non, désolé. Une petite dédicace à Joachim Lowe, apparemment. Non. Combo parfait. Allez, on y va, c'est parti pour le jeu. Et l'ambiance est électrique cette semaine. Ça découpe. Ouais, ils sont vénères. Cette semaine, je sais pas pourquoi. Ouais. C'est une vraie boucherie. Il sa maman. Oh là là, calmez-vous. Hein. Eh bah oui, forcément, clac. Et puis même chez les gardiens, vous allez voir. Oh non. Ça prendra. Couteau au port. Même les gardiens sont vénères. Mais calme-toi, garçon, on se calme. Mais dans la Ligue sans pognon, vous allez voir, il n'y a pas que de la baston. Il y a aussi des petits cœurs fragiles qui battent, des cœurs amoureux. Regardez, on l'avait pas vu venir. C'est une mise en scène tout ça. Car l'arbitre va en profiter pour aller faire sa demande, Greg. Oh non. Eh ouais. Oh là là, et oui, il y a de l'amour dans notre ligue sans pognon. Oh, quelle idée. Moi je dis non. Et il y en a qui cherchent l'amour. Ouais. Quand t'es remplaçant, bah, tu t'occupes. Hein. Alors, Ils sont assez dans. Bah évidemment. Et en tout cas, il y a des buts extraordinaires. Regardez, paf. Oh, merci. Oh là là. Eh oui. Par contre, niveau célébration, faut bosser un petit peu. Hein. Ouais. T'as rajouté le bruit. Non, pas du tout. Nous ne rajoutons absolument rien dans la petite mens. lucarne. Tu Ah mens. ouais, Kevin Juvin. Bravo. On en vient au dossier du jour, évidemment, puisqu'Olivier Ménard, l'animateur emblématique de la chaîne, il est parti chez la concurrence sans prévenir. Alors voilà, je vous le dis, c'est une chaîne qui commence par les lettres RMC, qui finit par Story, je me trompe. Ah ouais, moi-même, ils en ont tellement. Eh oui. Story Sport, on sait Mais plus découvrir. sur RMC, on ne pensait pas vivre ça. C'était hier, à 14h32. Et alors tombé à 110, on se dit bon en fait je roule pas, je suis au régulateur tout le temps à cause des radars. Bah. Et donc pour moi. Non mais attendez, on peut revoir. Olivier Ménard sur RMC, ça y est, c'est fait, c'est le transfert de l'année. Hein. Bravo, ils l'ont eu. Chez Estelle qu'on embrasse. Ouais, elle était pas là, Estelle, elle était en Ah, c'est vacances. pas elle, elle est en vacances. Elle est en vacances, Une semaine elle. sur deux, Estelle. T'es en vacances, toi. Travail, vacances, évidemment. Elle est forte, c'est la meilleure pour ça. hein. C'est la meilleure pour les vacances. On se quitte avec le petit garçon qui a besoin de manger un peu d'épinards. Allez, un petit peu plus, prendre des forces. Vas-y, champion. Petit pépère. Faites des trucs qui sont facilement. Petit pépère. Merci Pierre-Antoine pour la petite lucarne.